Parlamentu Nasionál konsidera setór saúde daudaun ne'e iha hela faze agonia, nune'e husu ba governu tenke iha seriedade hodi rezolve. Liuhusi deklarasaun polítika bankada tolu, hanesan bankada Fretilin, PD, PLP no KHUNTO, observa daudaun ne'e setór saúde iha Timor-Leste iha faze agonia, tanba problema iha setór saúde kontinua sai preokupasaun ba públiku, liga ho kazu barak ne'ebé akontese, inklui problema falta ai-moruk iha fasilidade saúde sira. Ne'ebé iha esperiénsia no serví tinan barak ona. Hatama fali familiares no militantes no kuadrus ne'ebé la iha esperiénsia no seidauk iha lisensa profisionál ba servisu. Ikus mai, situasaun ne'e afeta ba sistema saúde kolapsu, hodi afeta ema mate barak ho númeru boot. Tuir dadus fulan Janeiru 2024, ema mate hamutuk 189. Primeira vez akontese iha istória Timor-Leste nian. Nonu governu nia ukun mak hasai rekorde ida-ne'e. No governu la liga, husik de'it situasaun ida-ne'e kontinua akontese. Nonu governu mós kompromete atu halo reforma iha setór justisa. Depois de tinan ida, ita akompaña saida mak akontese. La'ós reforma, maibé sobu no harahun sistema justisa. Liuhusi halo alterasaun ba lei sira, la ho objetivu atu serví Estadu no povu, maibé altera lei hodi serví interese grupu no salva malu. Uza maioria parlamentár hodi kontra prinsípiu Estadu Direitu Demokrátiku, hakanek no hamiis orden konstitusionál kona-ba separasaun podér no interdependénsia entre órgaun sira. Povu mate barak tanba atendimentu la di'ak, ai-moruk la iha. Troka ema tun sai, kauza no konsekuénsia lori povu ida-ne'e mate. Husi fulan 10, 1348 pessoas, mai to'o tinan ida, 1608. Ba maluk sira ne'ebé inan ka aman ka avó ka tiu ka ne'ebé mate iha períodu ida-ne'e. Ami hato'o ami sentidu tristeza boot ba ita-boot sira. Tanba nasaun ida-ne'e la konsege proteje ita-boot sira-nia direitu atu hetan saúde ne'ebé di'ak. Nune'e ami husu ba Ministra Edukasaun ne'ebé, Saúde ne'ebé responsavel ba ema nia vida, favór ida, hamenus ita-boot nia viajen ba rai-li'ur, no hateke ba laran saida mak akontese, se karik kapasidade atu lidera la iha, uza ne'ebé fuan hodi hanoin. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa husu ba públiku labele fiar de'it deklarasaun polítika husi deputadu sira, tenke hatene kle'an kona-ba estatístika iha ospitál no sentru saúde sira. Hodi justifika katak informasaun ne'e iha duni faktu, tanba deklarasaun polítika husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'e hata'uk povu sira atu hakbesik an ba iha ospitál bainhira sira hetan moras. Governante ne'e nafatin apresia hodi simu krítika no komentáriu sira ne'ebé mai husi públiku, ida-ne'e sai hanesan reflesaun ida hodi kontinua servisu ho meius hotu ne'ebé iha, atu atinje moris ne'ebé prósperu ba ema hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.